Mamak di pintu utang, kamanakan di pintu bayia, atau sabaliaknyo, kamanakan di pintu utang, mamak di pintu bayia. Ah, makasuik juo. Tambahnyo ciek tu. Apo tu, Mak? Mamak badagiang tapa. Di kabudayaan awak nan barlaku tiok ari ko, kalau volume suaro ayah 7, bantuak radio kan, alo 7 tu. Iyo, iyo. Ah, tu suaro ayah karehnyo. Jan sampai 7 lo suaro anak. Nyo kan rambuik jan putuih, ya, tapuang dak taserak. Ya. Padanannyo ciek lai kan malakak ula dalam baniah tu. Baniah ndak mati, ndak patah. Ndak patah, ula mati. Tapi nan mamak jan tagak lo masuang. Kini mamak kini kan masuang. Kato mamacah nan jadi. Mamacah nan jadi. Kan dolo, ya, mungkin pado satu masonyo bisuak awak cubo lo mambahas itu. Kalau jadi pangulu ko kan ado lo nan pangulu sendok. Ah, lo pangulu sendok, Om. Ah, lo mangusuik alam nan salasai, mangaruahi nan janiah, sagalo. Iyo, iyo. Kato partamo, kato ditapati. Kato kaduo, kato bacari. Ah, pituah ko, Mak. Ah, makonyo di dalam adaik sering disabuik adaik nan sabana adaik. Ah, tu nan kato pusako. Nan pusako kato, nan kato pusako tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak saluak di mano pun barado, alhamdulillah, basobok kito baliak di acara Basurah. Nan salamo ko mungkin lah ambo cubo lo baraja-raja ko, Mak, ah. Ya. Ambiak tugeh namo e, sabananyo kan dak patuik lah doh. Jadi dek lah acok bana lo ambiak tugeh, tantu kadang takuik talonsong lo biko mangko bacari mamak liak. Ya. Ha, tujuan tantu iyo, baraja ka nan sudah lah. Baraja ka nan manang, satu, nan kaduo, manuntuik ka nan sudah, itu tibonyo, Mak, ah. Kini lah tibo lo jangko liak, Mak. Ya. Ka batanyo barapo pituah. Ka batanyo barapo pituah ka Mak, supayo pituah ko bisa disampaikan ka nan mudo-mudo mungkin, atau urang nan mandanga andaknyo. Pituah ko pituah biaso je didanga, Mak. Tapi paralu dijalehan, supayo kami jan salah kalimaik gitu. Nan lah berlaku secara umum. Ah, iyo. Kito mulai salah, Mak. Jadi. Nah, nan partamo, Mak. Kato partamo, kato ditapati. Kato kaduo, kato bacari. Ah, pituah ko, Mak. Ah, nyo baitu tu. Awak naiakan kateh saketek. Nan adaik laku nan pusako kato. Adaik laku? Pusako kato. Ya. Nah. Kalau nan adaik laku ko namo ko? Duo bantuaknyo. Laku dalam bahaso awak, bahaso Minang tu laku dalam bantuak galeh, barang jualan. Ya. Laku dalam bantuak fi'ili. Parangai. Ya. Mako basoboklah kato dahulu, kato batapati tadi, kato kudian, kato bacari. Nan laku ko, nan tabagi duo tadi, kalau bantuak galeh, sipaiknyo tabali tajua. Kalau sipaiknyo tabali tajua, barati lamak di awak katuju di urang. Ado sabab. Iya, jan nan ka lamak di awak surang. Kalua awak dari pituah. Ya. Ha, jadi lamak di awak katuju di urang. Apo mukasuiknyo? Fisiknyo baa nan lamak di awak katuju di urang? Kutiko urang katering mambuek randang 1.500 ai, nyo nan nyo bayangan kutiko mangacau sanduak tu bara untuangnyo. Ya. Makonyo kadang-kadang sambanyo lamak, kadang-kadang indak. Walaupun hanyo jo nan buek. Ya. Tapi kutiko nyo mangacau samba tu, bajejeh saleronyo, taraso lamak dinyo, baru mangacaunyo baru, nyo pasti lamak di urang. Dek karano lah lamak dinyo. Pasti katuju di urang lain. Ha, jadi, dalam bentuk Parangai, fi'ili tadi, janlah mambuek bantuak nan ka lamak di awak. Katuju di urang lain andaknyo. Kalau lah lamak di awak, katuju di urang lain. Lamak malapehan kecek, jan tasingguang urang. Ya. Tantu ndak katuju di urang lain kalau tasingguang urang. Mancari karuah jadi. Ah, itulah basobok nan kato pusako tadi. Adaik lah nan pusako kato. Apo pun nan kito tarimo secara fisik, baiak pusako randah itu kato. Kadai lah awak bali mayuang. Iyo, Yah. 15 ari lai sobok jo, Yah. Kama kini ko, ndak ado kama doh. Nah, tu pai lah. Ako nan ayah kecek patang. Nan di balakang ko, ko batehnyo, nan di muko ko nan sarasuok kadai si anu mambali, salah kida awak nan di tangah. Baru rupo jo tampannyo dicaliak sasudah pusako nan kato lah awak pusakoi dari ayah. Nan kato lah awak pusakoi dari mamak, sawah di anu awak punyo mayuang. Tujuah piriangnyo tu. 15 ari lai sobok, kama kini, ndak kama doh. Alah tu pailah. Ako nan ku kecek nah, nan tujuah piriang ko. Ko duo ketek di bawah, ko ciek malompek banda ko. Antah baa urang gaek awak, sari ndak tahu awak doh. Alah malompek banda, asalnyo ciek. Ha. Dari nan pusako kato ko, kalau dilarian ka tauhid, pusako kato, kato pusako. Ya. Nan kato pusako, nan dianggap kato pusako ko adalah seluruh kata-kata dari Al-Quran. Iyo bapusako istilahnyo ndak bisa dibantah lai doh. Makonyo cupaknyo cupak usali, ndak cupak buatan tu doh. Ya. Cupaknyo cupak usali tu. Ya. Ah, itu nan kato pusako namonyo. Ah, sajo nan dikecek. Ah, contohnyo nan kato pusako ko. Ah, kok mandi di baruah-baruah lah ko nak. Tu kato pusako. Baa mangko di baruah-baruah mandi? Jan bakucikak jo di tapian di sumua, urang ka mandi lo. Kana lo urang nan di baruah awak. Jadi ko lah awak pusakoi tu. Ha, ha. Adaik laku pusako kato. Kato pusako. Kato buek, kato dahulu, kato kudian. Ya. Ha. Nan kato buek ko baa? Apo pun nan ka kito buek, lebih banyaknyo terjadi antaro, kalau awak contoh adaik awak misalkan dahulu, antaro perkawinan telah bapisah nagari, balain nagari. Tu ado kato buek sinan. Ya. Kalau pai maminang kamari, angku maanta tando bantuak ko, bantuak ko dih. Jadi, tapi kalau kunjuang balasan bisuak atau setidak-tidaknyo manampuah anak daro bisuak, bao lo bantuak ko dih. Kato buek. Cupaknyo cupak buatan. Bisa berubah. Iyo, bisa so berubah. Di nagari anu mungkin lain lo perjanjiannyo. Di nagari Poland lain lo perjanjiannyo. Ya, betul. Ciek itu tampeknyo nan ado kato sapakaik dalam adaik. Salo adaik. Iya, kalau dikaitkan jo adaik, ciek itu nan adonyo. Kecek urang nan adaik itu kan kata mufakat. Ya. Ndak sadonyo doh. Nan kato pusako ndak mufakat doh. Oh, kato pusako ndak baduo ko dah. Dah. Tapi kato nan tadi tu? Ah, kato mufakat ko. Cupak buatan, nan cupak buatan ko katonyo kato mufakat. Dan iko dek sabab salah satunyo adaik ko salingka nagari. Bisa dijatuahan ka adaik salingka nagari, tapi nan paliang rancak ndak itu mambaconyo dah. Nah, apo tu, Mak? Kebiasaan alah kami pakai turun-temurun, iko nan kami sabuik adaik salingka nagari. Kalau ado adaik salingka nagari bana, kawan Amak mamisalkan nan paliang tapek tu Mantawai. Baa mangko paliang tapek, ndak adonyo berinteraksi jo urang lain, biduak ndak ado nan gadang, sagalo ndak ado nan gadang. Iya, iya, iya. Terjadi isulah adaik sinan. Di awak ndak, awak di Minang ko pasti barangkuik. Ado nan dari anu, ado nan dari anu, ado nan dari anu, tamasuak Rantau Duo Baleh Koto tu, kan ndak samato urangnyo tu doh. Jadi, nyo mambawo saketek surang. Sabinjik surang digabuangan di situ. Ah, digabuangan. Ah, ikolah nan terjadi, awak sabuik jo adaik salingka nagari. Berarti, Mak, kato pertamo kato ditapati ko adolah kato yang sabananyo kato asa ko? Kato asa, kato Al-Quran. Harus awak tapati. Pernah Amak bacarito dulu, nak? Ha, apo tu, Mak? Amak pai jo urang gaek, jo ayah-ayah, pulang dari ladang. Tagayuang sabik. Ah, iyo, iyo, lai takana. Malam hari, nyo pakuak ka batang pinang. Baa kok kian bapakuak angek, baa kok ndak bao pulang. Onde nak, nyo tapuak dado. Onde nak. Nan iko ndak punyo awak doh. Nan arato awak nan ka dibao pulang. Ah, tu kato pusakonyo. Oh. Nan kato sabananyo, nan kato Al-Quran kan itu. Nan rasaki awak ka dibao pulang, jan rasaki urang dibao lo. Ndak bantuak kawan-kawan sabagian, nyo banam pangkua dalam sawah di urang, nyo tolong nyo puik. Nyo tolong nyo puik. Tolong nyo puik tangah malam. Bakecek mak, nyo bali pupuak, nyo tolong manjapuik an. Nyo tolong nyo. Nyo pakaian, nyo tolong mamakaian. Iyo. Barati, kato partamo ko adalah kato pusako atau kato yang asa ko? Asal. Iko ko ditapati ko? Ya. Oh, napa itu? Kalau kato kaduo? Kato bacari. Lah, kato bacari lai tu. Ya. Kesepakatan lai. Kesepakatan nan di bawahnyo sadonyo sasudah kato asal tadi, kato nan partamo tadi, sadonyo ka bawahnyo kato bacari sadonyo lai tu. A sajo nan ka tajadi dalam nagari ko cari lai. Ah, mangkonyo di dalam adaik sering disabuik adaik nan sabana adaik. Ah, tu nan kato pusako. Nan pusako kato, nan kato pusako tu adaik nan sabana adaik. Nan kaduo tu adaik nan taradaik. Sampai ka adat istiadat ujuang, eh? Lain, ko kato bacari lai ko. Ah, iyo, iko lah kato bacari lai ko. Tapi kalau adaik taradaik, ndak. Ikolah nan disabuik alam takambang. Sunnatullah. Sunnatullah. Nan manjadi induak palsafah bagi kito urang Minang, manjadi alam takambang jadi guru. Kalau naiak ka ateh, alam takambang jadi guru ko dimulai sajak dari anak Nabi Adam. Ya, ya, betul. Ah, tu, kalau awak mulai dari ateh. Katiko awak mulai di bawah, satidak-tidaknyo awak mulai dari Rasulullah. Ketika sasudahnyo dioperasi, nyo di lereng Gua Hira, kadinginan, turun ayat, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Alun dapek makna wakatu itu lai. Alun, alun. Setelah Al-Quran disusun oleh Utsman bin Affan, baru tafsir dibuek, ruponyo Iqra tadi baulang makna baliak alam takambang jadi guru tu. Jauah pamakaiannyo lai. Iyo, ruponyo. Iyo. Ado juo nan pandapek di siko tantang iko agak duo mak pandapeknyo. Ado juo nan pandapek iko batua atau salah, tantu kito caliak. Keceknyo, bahwa kato partamo kato ditapati, kato kaduo kato yang babuek, kito tibonyo, atau kato bacari kito, adalah kato yang kemudian, mode awak kini ko, talonsong mangecek partamo, atu tu. Kalau yang kaduonyo mangecek lai, berarti itulah kato yang seakan-akan disusun bahasonyo supayo bersifat negatif, kayo kalimatnyo. Iyo, nyo gitu. Nah. Kato partamo, kato ditapati tu, kalau iko dilarian ka tangah masarakaik, ya. Parjanjian kito jo urang ko kito tapati, salain ndak barubah-rubah lai kan. Ayo ka situ, Pak, iyo. Iya. Aha. Kalau parjanjian kito jo urang, kesepakatan kito tu, ko kato tapati salai ko. Ya. Ha. Kalau dilarian ka diri, lah mangecek diri awak ko ka baranti di Aia Mancua, awak ka pai pulang kampuang dari Padang ka Padang Panjang. Ndak baranti doh. Mestinyo babaliak ka bawah, baliak, sabab ko kato tapati. Iyo, iyo, iyo. Jadi mandutoi diri. Jadi maknanyo kan lah pernah juo baco dulu agak tiang, Mak. Ado nan tasurek, Iyo, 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 iyo. nampak nan tasirek, Iyo. tabayang nan tasuruak, Iyo. dapek nan tasimbunyi mah. Tu nan tasimbunyinnyo tu. Jadi, mandutoi diri tu ndak buliah, dek ndak awak tapati kato partamo tadi. Kato partamo tu, kecek batin ko, ah. Awak ka turun janjang. Dalam langkah nan tigo, manangiang talingo suok, mambaleh talingo kida. Lah nyo lampang talingo ko, jan pai lu, cek. Atu awak turun jo, tibo di bawah ko, di jalan oto takacalakaan gitu. Kalau urang manyabuik palangkahan ko ilimu, ya. Ah, nyo urang palangkahan. Padahal indak. Batanyo ka diri. Batanyo ka diri. Berarti, kalau dibaok ka sosial, iko bisa juo kan, Mak, pituah ko, tapi bisa jadi sifat positif, sifat negatif tadi. Misalnyo awak lah bajanji jo seseorang. Ya. Lah sapakaik awak. Ya. Kan kecek Mak tadi tapati lai. Ya. Tapi biko dek karano bisiak jo asak dari tapi ke, dari sabalah, bageser carito ko. Ya. Bageser kecek sabagian urang mamahami kalimat iko ko adolah itu, bahwa Kato partamo ko itu se pakai. Jan kaso kaduo lo lai. Karano nan kaduo ko lah masuak angin, nah, kayak itu, caro urang. Ah, itu bisa. Bisa ka situ tu, Mak. Bisa diartikan jo itu kalau untuak nan ka kito pakai tiok hari. Iyo, ka sosial ko, eh. Iyo, itu kan batambah pituah ciek tu. Ah, tu, Mak. Aja titian biaso lapuak mah, janji biaso mungkie. Itu sabalun iko berarti itu kan? Iyo. Jadi, agak-agak awak nama nan ka tajilapak ka itu tibonyo. Iyo. Jadi, bisa disimpulkan bahwa iko ko seperti biaso ya, Mak? Iya. Indak ado ujuangnyo doh. Iko kan awal di awak baru ko. Iya. Jadi, bahwa kato pertamo, kato seperti Mak kecek tadi, kato pertama ditapati ko adolah iko kato pusako ko. Iya. Ijan lari dari nan asa. Iya, ko makna nan tasuruak ko. Ya. Kalau dibawakan ka sasudah tu, mangko di lua nan asa, itu dibuek lai. Dibuek lai. Ah, tu makna nan kaduo. Kalau di sosial, kalau ado lo tadi bakecek Mak, segalo sesuatu tanyo ka diri, jan sampai kemudian alah ado garak di ati, baduto jo diri ko. Ah, tu nan di ateh sakali. Ya. Ah, tu. Kalau ka sosial, kito bisa mamahami, kalau kito bajanji, yo tapati nan ado, usah danga lo kalimaik kaduo yang kemungkinan kecek Mak di, ya, titian biaso lapuak, janji biaso mungkie. Sudah tu mantapati tu, kalau toh akan batal janji jolong tadi, tapak-i baliak jo janji lah. Ndak mungkin ambo bisuak datang dek angku. Ambo paralu takah iko, takah iko ah. Tapi nan alasan ko nan tapek, jan nan baduto lo. Indak jadi kato pusakonyo. Iyo, iyo. Ndak alasan babuek-buek doh. Iyo leh. Iko nyo takalok. Iyo. Atau, yo, bamacam lah kajadian abad itu, anu tu. Iya. Jadi itulah kesimpulan pertamo. Mudah-mudahan tu bisa dipahami lah. Yang kaduo, Mak, ko agak biaso bana ko, ko acok bana urang mambaco ko, Mak. Mamak di pintu utang, kamanakan di pintu bayia. Atau sabaliaknyo, kamanakan di pintu utang, mamak di pintu bayia. Ah, makasuik juo. Tambahnyo ciek tu. Apo tu, Mak? Mamak badagiang tapa. Kamanakan bapisau tajam. Kamanakan bapisau tajam. Apo tu, Mak? Kutiko terjadi sesuatu di mamak, nan terjadi kasus di nagari dulu, ya, nyo pai rapek. Tibo rapek ateh balai, ruponyo urang ka mambuek balai nan baru. Paralu tonggak ciek surang. Ya. Baliaknyo rapek, nan tadi baiyuan sudah dalam rapek ko. Ya. Baliaknyo rapek singgah ka rumah bundo kanduang. Kalau jalur adaiknyo kan. Ya, ya, ya. Jadi angku pai rapek tadi lai. Ah, kesimpulan rapek angku. Iyolah, tabayia lo tonggak ciek surang yo. Kosong masiang tonggak ciek. Ya. Aja cameh lo ati angku leh. Si Zal jo si Buyuang sadang di rumah, ambo sa cari tonggak inyo bisuak bara ukurannyo. Bautang mamak jo kecek di ateh balai. Ya. Kamanakan mambayia jo tanago. Oh. Ko fisiknyo. Iko kan nyo di balai tadi kesepakatan misalnyo mambuek, mambaok tunggak ciek surang. Ciek surang. Di mamak ko. Iya. Utang dek mamak. Iya. Kan bautang jo ateh balai tu. Iya. Ha, nyo bayia dek kamanakannyo tanago. Nyo carian tunggak. Nyo carian tunggak ko. Ndak mamaknyo nan pai mangarajo. Ka rimbo doh. Ha, ndak mamak pai ka rimbo doh. Bialah si Buyuang jo si Zal lai sadang di rumah. Ambo suruah nyo cari, bara ukuran. Kalau tatinju urang di kamanakan awak, gaduah di nagari. Ya. Beko lah etong kalah jo manang. Iyo. Nan jaleh tatinju urang, wah. Iya. Ah, tu mamak ambayia jo parundiang. Jan ka baruah-baruah ang dulu ka tigo ari ko, bialah angku nyalasaian. Mamak lo mambayia jo paretongan. Nyo cari lo mamaknyo. Eh, kanak-kanak lah, bah. Dek arok langkah sajambo patang mah, Datuak. Ah, cameh sumangek ilang. Tu mah, lah tumbuah sasilang saketo. Abah ado Datuak kini lego. Ah, elok buruaknyo ambo sarahan sajo ka Datuak, baa hukum di Datuak. Kalau lah maunjua mamak, ambo iyo manyarah lo ka angkunyo. Berarti, misalnyo ado masalah model tadi kamanakan. Iya. Panyalasaiannyo mamak. Mamak. Sebaliknyo, katiko mamak ado saketek sangkuik bermasalah, masalah lo. Ah. Baiak elok buruak. Ya. Ko nan kalau nyalesaian. Berarti ko sukuang manyukuang. Iyo. Dukuang mandukuang, sukuang manyukuang kah? Kaduo-duonyo tu. Batingkah mamaknyo di lapau. Ah, itu maksudnyo apo? Iya. Sampai ka situ tu. Iya. Kamanakan lo pintu bayia. Bakumpua mamak awak lah dibulian urang patangnyo asal. Nah, tu pai carilah, ha, tu. Kan lai ndak salah. Atau baa caro mamahami, Mak? Kan banyak lo kabanyakan kini ko, Mak. Iya. Di fenomena sosial awak. Mamak jo kamanakan guno untuak batinju sajo, ji urang. Iyo, kalau awak caliak di zaman kini kan itu nan terjadi. Di mamak bapabia. Oh. Nyo kan baitu tu, mangkonyo mamak tu kamanakan untuak tinju ko. Eh, sawah lah ka dipangkuanyo di madang bisuak. Ang pai bawa pangkua ka sawah bisuak, bamakuang ko tigo urang. Pi bawa ladiang dih. Antah ka baang di sawah. Kan basuang dek mamak. Ko induak takarik ko, nan manyuruah induak, nak ka anaknyo ka sawah mambawa ladiang, induaknyo ko. Ya. Nan jadi pangulu tu sadang mamaknyo dek kanduang. Ya. Padohal nan basalah jo inyo, anak mandeh keteknyo, kan inyo jo. Ya, ya. Ah, kan itu nan terjadi, mangko terjadi. Iyo, iyo, terjadi tu. Ya, tingkah-tingkah di nagari tu. Berarti ndak itu tu doh? Ndak, yo, kalau itu, tu ndak mamak di pintu kacau lai tu, ndak. Nyo mestinyo jan itu ang karajoan lai. Ah, tu ah. Ah, tanang. Panjanihan nyo ndak yo? Eh, sabab ado lo katonyo di ateh. Kato pangulu nyo lah sai. Kato alim, kato hakikaik, kato manti sambuang lidah, kato parik paga, kato pandareh. Jadi manyalasainyo andaknyo tu, ah, tu nan pakaian pangulu tu ah. Nyo ndak lo sato mampangek ko do, tadah ko ndak lo angek pado galeh do. Ah, kan iko nan terbanyak. Ketika, iyo, di zaman kini ko kan lah banyak itu diurai urang tu. Urang menyelesaikan sesuatu tu agak takarik tu. Kalau nan badunsanak induak jo inyo, nyo tu lah jauah nyo inyo tu. Nanjiknyo. Nyo inyo tu, tapi Padahalnyo lah sanak induak, Bang. Ah, sanak induak. Yo, bako itu nan batanyoan, Mak. Karano ado yang mamahami ko sahinggo salah pemahamannyo, Mak. Bahwa etong mamak kamanakan ko hanyo sudah di batinju se. Kalau ado masalah pautang bayia, kalau masalah mamak den biko, ah, jan ado-ado mamak den. Sabaliknyo gitu juo. Ya. Makasuiknyo, bantuaknyo ado, mangko ambo tanyo tadi kan, suai ndak pamahaman seperti ko, bahwa mamak di pintu utang, kamanakan di pintu bayia. Sabaliknyo, katiko kamanakan di pintu utang, mamak di pintu bayia. Kalau itu dijalanan sacaro real, sabananyo rancak. Tapi nan mamak jan tagak lo masuang. Kini mamak kini kan masuang. Kato mamacah nan jadi. Mamacah nan jadi. Kan, dulu, ya, mungkin pado satu masonyo bisuak awak cubo lo mambahas itu. Kalau jadi pangulu ko kan ado lo nan pangulu sendok. Ah, lo pangulu sendok, Om. Aku lo. Mangusuik alam nan salasai, mangaruahi nan janiah, sagalo jo. Iyo, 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 iyo. Iyo, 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 iyo. Bo tu pangulu sendok tu. Iyo. Anak pangacau. Iyo. Aia janiah tu kacau di kalua. Iyo. Ah, kan itu. Jadi, berarti intinyo bahwa iko adalah tupang manupangnyo mamak jo kamanakan. Iya. Saliang maisi kaduo tu babaliak. Walaupun pituah tu ado terjadi nan negatifnyo caro kini. Tapi nan sikap pangulu nan sabagai mamaknyo ndak itu sikapnyo dah. Nyo ndak akan pernah masuang dah. Dek karano kato pangulu manyalasai. Kato alim, kato hakikaik. Ah, kalau nyo bapaham sinan, pasti positif taruih so maknanyo kan nyo. Tapi kalau nyo tukan, nyo tukan, ah, nyo lah negatif. Ah. Pangulu sendok. Iyolah. Jadi pangulu sendok leh. Lah kan lain lo modenyo, iyo barasiah nyo kacau yo. Iya, iya. Karuah. Karuah. Selanjutnyo, Mak. Ko agak bedo ko, Mak. Maegang rambuik dalam tapuang. Yo agak tadalam sih ko, Mak. Iyo, maelo rambuik dalam tapuang tu, bahaso lainnyo, kiasan lainnyo, rambuik ndak putuih, tapuang ndak taserak. Ya. Mungkinkah? Nah, tunggu dulu. Sabalun Mak lanjuik ka situ. Maelo rambuik dalam tapuang. Ka itu tibonyo. Ya. Nan rambuik ndak putuih, nan tapuang ndak taserak. Ya. Mungkinkah? Mungkin ndak? Agak itu tibonyo. Ya. Kalau dicaliak tapuang pado sifatnyo maambiak rambuik salai berarti itu kan. Kan ndak rambuik sado itu doh. Ndak. Maambiak salai rambuik yang jadi masalah. Atau kalau sadonyo rambuik tu ndak paralu diambiak lai, ndak kumuah lai tu. Biaso sadang masak basobok lah salai rambuik tu. Cuman sipaik katiko maambiak model itu, bisa kemungkinan nyo jauah, panjang, pendek, banyak macam lah. Diegang kemungkinan besar taserak. Iya, tapi kan serak kok kata serak tu, kalau ditangkok jo ujuang jari tu, nan pasti se rambuik ko ndak kan putuih tu. Ya. Nyo kan rambuik jan putuih, ya, tapuang ndak taserak. Ya. Padan nyo ciek lai kan malakak ula dalam baniah tu. Baniah ndak mati, ndak patah. Ndak patah, ula mati. Ah, makasuik tu, Mak. Iyo, menyelesaikan sesuatu ko, jan sampai bakarek rotan. Jan sampai bapatah, bapacah arang, patah batu, patah arang. Ndak takah itu awak menyelesaikan sebagai orang bijak di nagari, ado lah abuak dalam tapuang ko. Mukasuiknyo apo? Kalau pado satu maso menyelesaikan sesuatu, jan persoalan itu dia utak-atik. Manyalasaikan mintuo sajolah, contohnyo, cakak mintuo jo mamak rumah wak. Amak ko lah salah mah jo mak den, bajawek salam lah mak ko. Ndak takah itu nyalasaian. Tu putuih abuak tu. Taserak tapuang tu. Dandam nyo jadinyo. Ya. Nyo ndak itu salasaiannyo dah. Dah. Kalau awak ingin menyelesaikan, kan, dek urang ka puaso, bisuak taragak dek mandoa makak. Doa awak lah. Ah, doa rumah. Ah, dalam mambaco doa, malafatkan doa ko dikeceklah kami, nan badiak kakak, baipa bisan, mamak rumah, mantuo, sagalo macam, rukun damai, ndak nyenggo koteh. Disalekan. Iyo. Disalekan itu. Jadi, nyo ndak akan terjadi ula dalam baniah ko. Nan baniah ndak patah, nan ula mati. Iya. Apo caronyo? Kajuik sinek lu. Jan nyo di dalam baniah tu. Indak. Jan di situ je nyo baunjun gitu. Ya, kalau dilakak sinan jo tiang batuang alui, pasti baniah kanai. Ndak ado doh, lah pasti patah-patah. Oh, pasti patah. Kajuik sinek lu, ah, mangajuik engko lah. Hanyo lari ka pamatang, baru ampok di sinan. Iko namo ko muslihat atau strategi? Strategi. Kalau bahaso kerennyo kini diplomat ko. Diplomasi, ya. Iyo. Ha. Tunggu dulu. Iko bisa masuak ka situ ndak, Mak? Ha. Iko banyak kejadian di kehidupan hari-hari kini. Seorang ayah jo si ibu basangka. Ha. Ko si anak lai, bah. Ya. Kan tugas si anak lai, bah. Ya. Kalau dipiliahnyo mambela ibunyo dengan dasar, yo, ibu harus dihormati. Bisa. Tapi di satu sisi nyo dituju, sakareh-karehnyo mambela ibunyo tu ruahnyo dari ibu, ayah ajo. Dalam artian tantu, toh dari situ tumbuah benihnyo kita. Iya. Lah bingung lah si anak. Samo ndak mode iko caronyo ko, sahinggo bingung si anak ko. Ah, iyo iko namo gang rambuik dalam tapuang. Iyo bisa, tapi kan ndak lo caronyo bagi si anak kan ndak nyo suruah bajawek salam, kan itu setunyo. Iyo, iyo. Dicarian karajo ayah ko, ayah lah bara ari ko, bara bulan ko nampak kan ndak karajo lai ko, ya. Den lai bapitih saketek ko, ka manga ayah nak rancak ko, nak sanang jo ati amak den caliak. Agak lain caro ayah. Iyo, ndak nan tantang itu di karajo, di lainan persoalannyo. Yang tarang ayah, oke, jo ibu cakak ko udah di rumah, ka rumah, se ndak ado dapek calah doh. Anak dek anak. Iyo. Ah, kalau ditambah sangenek tu cakak kasudahnyo tu. Ditambah lo di anak. Iyo, iyo, mak ya. Iyo. Nan ayah ka rumah, ka rumah. Sabaliknyo mode itu lo nan kecek anak nan surang lai. Iyo. Iyo, mak ko mode itu, selo. Iyo. Arunyam di tu. Iyo, hanyo andaknyo diimbau lo ayah awak ko. Dek karano nan pangalua rumah tu kan ayah ko. Ya. Imbau ayah. Ko bitu ba ayah. Ha. Urang maimbau sawah ka den, awak karajo duo lah, ndak dapek lo bareh awak. Ha, itu kan. Dicarian jalannyo supayo ayah ko manyalang pikirannyo taintuak tu nak dapek lo pola bausaho dinyo tu. Manyubalahan. Manyubalahan. Ha. Pernah dulu ko kasus tu. Ah, urang gaek awak cakak. Sampai nyo buang sarawa, baju, ari ujan labek. Ya, Mak. Ya, ya. Tigo hari sudah tu, awak pai namo pasa jo, Pak. Batarimo 200 liter bareh. Ndak lo saketek doh, ha. Oh, manjajah. Ya, ya. Awak pai ka sawah. Sampai sudah sawah tu. Sudah sawah urang lah, sudah tanam, bareh lah tibo di rumah. Alah, lah lunak surang. Lah aman lo baliak tu. Jadi, manyalasaikan tu kadang-kadang di awak kan disabuik, kabeklah padi jo daunnyo. Jua kurangnyo, ndak tantang kurang tu ado, dicarian panambah nan kurang tu ka nan lain tu. Jan iko barati pituah untuak mangatokan dalam caro manyalasaikan masalah. Iya. Jadi, bahati-hati ko? Tentu iyo. Kalau ndak pandai lo maambiak kebijakan, tentunyo sangketo jo kasudahnyo. Tunggu lo. Ha, tunggu lo. Ha, tunggu lo. Ha. Ko ado tantangannyo di siko, Mak, dalam manyalasaikan masalah, Mak. Kalau kusuik banang mah bisa cari ujuang, pangkanyo tu. Kamudian, ado puncaknyo tu, Mak. Tapi tabatua, tasalah, tapi ambo dapek duo versi, bah. Kusuik-kusuik sarang tampuo. Itu kan caronyo bakecek tadi bahwa ibarat maambiak rambuik dalam tapuang. Nan tapuang indak taserak, rambuik nan putuih. Ya. Itu kan kearifan namonyo tu. Namun kan ado lo, Mak. Kecek urang di puncak-puncak masalah di Minangkabau ko dalam manyalasaikan masalah, masalah ko ado solusi ado. Salah satunyo kusuik sarang tampuo, kan masalah namonyo tu. Ya. Api manyudahan. Ko jalan partamo. Ya. Tapi dapek lo di ambo dari Tunggu dulu, Cik, lo. Nan kusuik sarang tampuo tu, nyo urang kan taruih api manyudahan. Ah, itu maksud ambo. Ado jo kawan nan lah mancubo, masuak tabek. Ah, itu. Randaman tabek. Iya, cabuik, tapi lamo salasainyo, cabuik ciek-ciek. Tapi kan taurai. Iya, tapi lamo tu. Kalau disalasaian sacaro capek, nyo sulik ka. Ya. Ah, tapi kalau lai lamo, lai saba, intinyo di kato saba tadi lah. Saba diambiak, nampak ujuangnyo ciek lo lambek. Iya, iya, iya. Ambiak ciek lai, ha, tu. Lamo, iyo bisa tu. Eh, tapi kalau ndak saba, tantu iyo tapaso api. Iya. Tapi kalau api kan abih. Ah, nan itu. Ciek jadi arang, nan ciek jadi baro, cek urang. Ndak ado lai. Berarti sabananyo salah satu yang dilakukan dalam proses maigang rambuik dalam tapuang tu adalah mendahulukan kesabaran dalam menyelesaikan masalah. Ah, itu nah, itulah kunci tu. Oh, itu nan maigang rambuik dalam tapuang ko. Kesabaran tu bana. Sahinggo bakecek mak tadi, tapuang ndak taserak. Ya. Nah, rambuik ndak putuih. Ya. Tapi kalau ndak ado kesabaran, ula mati. Ah, ula mati, baniah ndak patah. Baniah ndak patah. Tapi kalau mangarajoannyo dengan emosi, memang bisa kito pakai tadi. Talakok lansuang ula dalam baniah mah. Lansuang sajo talakok, ndak ado indak. Berarti kan ndak buliah manyalasaikan kusuik sarang tampuo ko jo api tu doh. Nah, nan sabananyo. Nan sabananyo. Cuma lah banyak diambil urang kini kesimpulan, kusuik sarang tampuo, api manyalasai. Batua. Tapi ado kawan nan lah mancubo, nyo randam dalam kolam. Iya. Cuma iyo ndak sudah 3 bulan dah. Ah, tu. Ya, tapi kan kalau ndak disalasaian, berarti kalau api manyalasaian, abih. Abih. Abih andeh. Iya. Tapi kalau lai tumbuah jo saba, pabuatan ko? Ya, saba. Amuahnyo diurai. Amuahnyo diurai, cik, cik. Tapi tingkek kesabaran tadi itu memang, namo itu. Iya, super tu. Kalau kecek urang nan sadang sakik stres, rancak. Ilang stres dinyo, cabuik itu cik-cik je. Bisa. Ya, tapi setidaknyo, ma nan batua, Mak, ka dipakai ko? Ko kan dipakai ko, ah. Sarang tampuo tu panyalasaiannyo jo api atau jo aia? Kalau di amak katuju, di amak randam dalam kolam. Bialah lamo. Bialah lamo. Asa salasai. Mangko bapakailah tadi. Kalau pakai api, mangko ndak baguno maigang rambuik dalam tapuang doh. Ndak. Egangan sajolah, nah. Egangan sajolah. Tapi kalau malakak ula dalam baniah tadi, kajuik siko nan pangalan ko suok jo kida, larinyo kamari, ka tangan kida, lari kamari. Sabab malambuik ula ka kan jo rantiang batuang. Iya, iya, iya. Ndak jo kayu doh nan capek. Ndak, ndak. Kalau jo rantiang batuang, nyo lansuang bagaluang sinan tu. Iya. Ah, tu gitu. Dikajuiknyo sangenek, cuki ikuanyo, nyo lari, ya, dia. Ha, di ma mancogok kapalo. Sinan lambuik ditibuan. Jadi, artinya, secara teori kecek urang kampus kini, ado teori nan awak buek supayo manyalasaikan. Berarti strategi. Strategi. Manyelesaikan masalah pun pakai strategi. Harus pakai strategi. Supayo jan taserak tapuang tadi. Satu ah. Ndak lo putuih. Abuak. Nan baniah ndak patah. Nan ula mati. Jadi, kalau ado masalah, misalnyo dunsanak awak masalah, bah. Iya. Tu kecek kan. Jan acok-acok jo masalah, elok-elok se lah kau. Misalnyo kecek awak ka dunsanak. Iya. Tu sakik palo nak. Tapi kalau dipaiyo-iyo aja, ndak dibaco masalah ko tu ah. Makan samo lah. Iya. Duduak ah. Di palamunan saketek, carito jo carito lain. Iya. Suak dan balian ayam kat sikua suak. Seperti kejadian nyato tadi tu, si ayah jo ibu indak dipantuan-tuannyo kaduo, do indak dibela salah satu, pi digikon buliah ndak, Mak? Strategi namonyo kah? Oh yah. Oh bu. Mah ayah urang tuo. Ibu urang tuo. Kito keluarga. Apo nan ka kami contoh? Muah ndak itu? Bisa. Strategi namo kah? Kalau jo lunak. Eh, tantu jo lunak kan. Kalau jo ariak lah tantu. Sabab masalahnyo, di kebudayaan awak nan berlaku tiok ari ko, kalau volume suaro ayah 7, bantuak radio kan, ado 7 tu. Iya, iya. Ah, tu suaro ayah karehnyo. Jan sampai 7 lo suaro anak. 6 atau 5 awak di bawah itu suaro awak andaknyo. Kalau ingin berbuat baik gitu. Nah, tapi kalau kareh lo, oh, mangarengkang lo, ngecek ka den, jalan lah sudah nagari ini. Nah, jadi. Berarti bahwa di Minangkabau, salah satu pituah ko mangatokan, dalam manyalasaikan masalah, itu harus punyo strategi. Jo caro. Jo caro, dan harus punyo kesabaran. Iya. Kalau indak ado kesabaran, yo tapaso basasaan jo api saluruh masalah ko. Iya. Akhianyo nan ciek jadi abu, nan ciek jadi baro. Indak ka tapakai dah. Indak tapakai dah. Tapi memang di Minang, selain manyelesaikan masalah ko adolah sebuah keharusan, tapi yang lebih penting di Minang tu adalah caro manyelesaikan masalah. Iya. Iyo, ado kini nan jadi masalah, ciek. Urang kan manganggap kan-kan di nagari itu adalah media, apo, fasilitator. Nyo ndak mahukum doh. Nah, iya. Ah, iko nan terjadi kini, mangkonyo tibo di kan, kadang-kadang lah salah sanagari ko leh. Lah, hukum ko ndak adil leh. Hanyo pituahnyo babaliak ka nan awak baco di lapau dek sari. Melahnyo barih di pangulu, nan mudo utang mamakai. Kok lah janiah aia di ulu, tando muaro ka salasai. Ah, kalau ulunyo lah janiah, tantu muaro salasai. Ya, betul. Kusuik banang, cari ujuang jo pangka. Ya. Artinyo cari ujuang jo pangka tu apo tu? Disarayoan ka urang lain. Awak batingka jo mamak. Mamak awak ko jo sia nyo nan sagan di nagari. Paham, paham, paham. Ah, dicarian deh. Wak taruih kawannyo ko, Ngku. Ambo satiok mangecek, sundek taruih jawek mamak ambo ka ambo baruah. Alun pandai ambo caronyo lai doh. Baa caronyo ambo masuak ka inyo nan rancak ko. Abilah bisuak den cubo ngecek mamak tu lu, baa ko takah itu nah, aden tinjau, ndak den kecek awang nan tibo doh, aden tinjau lo pahamnyo bisuak. Jadi tu bacari ujuang jo pangka namonyo doh. Basarayoan ka urang mancari ujuang jo pangka ko. Ya, kalau kini kan lah hebat kini. Pakai advokat, pakai pengacara kini. Itu kan mancari ujuang jo pangka tu. Cuman jadi abu rato-rato kalau begitu tu. Iya. Jadi, itulah, Mak, sabananyo. Mungkin labiah banyak yang ka kito bahas sabananyo leh. Wakatu kito panjang dan yang kito bahas tu banyak, cuman wakatu nan pendek, Mak. Iya. Jadi, sabananyo giko, bisa ambo simpulkan bahwa selain yang ado nampak di kito ko, Iya. Minangkabau tu banyak dengan pemikiran-pemikirannyo. Lah sudah tu. Dengan nilai-nilainyo. Dengan nilai-nilainyo lah duduak tu. Tapi ado kunci, Mak. Ya. Iko kapado nan manonton, wah. Ya. Bahwa apo nan kito salasaian kini, ko ndak kato salasai. Ndak. Sakali lai, kapado panonton, mungkin kito, kami baduo jo Mak Katik selalu badiskusi. Tapi selalu kami kunci dengan iko ndak kato salasai. Awak ndak maambiak kaputusan. Karano Minang ndak mungkin awak nan mamutuskan, ndak, Mak? Iyo, kalau ambiak kaputusan lah sudah, nagari. Ndak ado lai. Itulah, dunsanak sadonyo, bahwa sesungguhnyo satiok ado kesempatan, mari kito perdalam pemikiran dalam nilai yang ado di dalam, mungkinlah takumpua ka pituah-pituah Minang. Iya. Dan kapado penonton, kami memohon, Kalau ado babantuak dukungan seperti jan lupo di komen dan juo jan lupo dibagikan, karano sasungguhnyo tanpa ado dukungan dari dunsanak, kami pun akan manjadi sio-sio usaho ko. Dan sabaliknyo, kalau ado nan paralu bana diingekkan, tantu iyo malalui hal duo tu juo. Kami jo Mak Katik akan salalu bausaho malapangkan wakatu, badoa Mak Katik bisa ajo taruih manyurahan. Ha, mudah-mudahan apo yang kito dapek ko biso kita, namonyo kito amalkan. Dan mudah-mudahan ado yang dapek bisa manyurahan labiah andaknyo. Iya. Kami dari Solok Kreasi undur diri. Tarimo kasih dunsanak sadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.